Sing keluar malah lendir putih, Heeh. tapi nek sing lendir kental niku Enggak. mandeg teng mriki. Lah iku sing baraimu gatel. Nah, gatel paling cekit no. Tapi Terus? kemarin waktu minum ini NSTM. anak STM ini 3 kali minum lendir yang kental itu Itu keluar. 3 kali minum ya, Masya Allah, mantap. 3 kali minum lendir yang kental keluar. Alhamdulillah. Tapi enggak